mambo ange yaguroje mambo yaguroje. So maybe because he didn't confirm, we will confirm later and join us. So you been ali shomboro nga kisiato. Muradia siato mbijane mbrego tua. Na ndende na bondo jenye sembiere nkendu na ntegere ruere. No nya covid tego nya kumnyokia abantu bakaba lakini nene nya sana omuyando kinatu rwanere. Ko ebiwo biko nya tukule na koraganga boli kinga kitwa ikeire. Well, it's high time over to waringe bisera bagendenka. Ngaya nkaba ko chekiara na mo te bangan se na ba iditole. Ogo chukomyo ka se te kwa buganga ninko go chukwanya oranga ga se kwa na talioka. Uchimbi no genda nko barore. No go timo kerani ankabo ense bono roche ge tonkere na chitenga so me limuna borwero obwa ichaiga. Abasani baito abanchu baito barara ga iga bakarara igara ni tukawainiga abantu baito nkamba chieti ko barora no nyano ko nyara mbanya eti baije ko barora na ko bakiro ko eri ko moerio kiki aberege gonchanda mono kigimanga kai na beko nyari kana muna to menyete iga tino e familia yane voy calle chichi abe ko nyara kana kiagera inse ko nyara ka se nara di rebono na ba ko be kiro bi ale ngoro ngamba ko ta chaga iga senge jonga n60 ro borero boiga bora era na tiba korora senda ben ko eniwo Bono, onye ndi yare ko nyare kana tuare ko nyora, onyora nga kwanyore kyora nyare ko nyora geke. Oge ndengora igo so enku murene ne amate yao, obate nge kede kimbu ate nyoto ko lite tolieke, onye to korara turare. Toli to kwere. Geto to kwera moga simorando la bana bane. Kiagera it is a pain, I mean Egente che ti matti o son de naro taboka o se non che vie canare o che rigero li bobe e che non che chi ignorinka egante bingam biato che ndenge che o cinga chi ciroro e chi era manya cindege na chete ko che da se ti che ya se tai ganga ci corige ma cindege ciraire Kitaligo sukanonya asenge nchinkwana ya moya ajitenga ndege te yego soka na nte yego soa. Na ekerego ikeraga abono muntu te yego soka no yego soa igo tues bukaba stand speed. Kama korenge lianga iyene ndege batanga sangonde te yego soka onde te yego soa. Bono ka ekerego jago ikera ngonde te yoko onde te yoko nia nga kitora ave nga kiere binto virara rekane sura kien sera ave era tuare e kame kinga weta ni no navega netu nya koinyora da koinyorania no nya tua kerete seria se tua dueto kwa eri It is high time to in your aya, theatre change about, don't you about to an chinka chetu. Ono no mburo na vere buya lakini bono nyindege chiasie kimwe. Chinga kichinde no nyomondo da ko irana ego sinyanga kya kuirana. Oroche ne je nyare kano tebe nga bono tiga tuira na go chialia. Alia egento kere ke rito go somanga ngoyore bolere. Tazu ka guru bolere. Koyore kerama hatigare kerama. Iga no gerama. Ekene obo bali boli ngonya boikana boro moralia is not far. Obo bali boli ngoikana boro kera manya. Ekero koligero dinga nkiye sa ko kwanira mangana ya. Igonaro chaye gento kerike kante bienga. Bantu mbali go suka. Okay, no nya ko genda muna bono go chaga Texas ya ko nyare kana
e chiara che giate nenete. Bona makwe bori ngari tuko lidia ekero bago chagotenenia everything. Nga kie sura yense nga kiera rorekane. Eyine anare ko liye die picture yo nkanyegwe kanine una yabe ete nkaroranga bamura ondoje mwanya bantu tabwati ko bwanonya. Bono nkaligero linga no nyamba litoko tema go chiriki chibese chiga. Eri twakinyorete ekyatigalete kyebengi ondete yo kiete go chirusi ororo. Ekyagero go chika kwalenge nga toli gosoka. Bono nkarorende nga ebitoko mnyokera bono toko mnyoki esikaiga. Keri katwale ko totale ko mnyoki yeso nere bodi turamenya nere kare na kare. Ebinda ma byatigalete kibengi. Bono omburo mbiyogo kwana. Ay koire ndo wana ine. Okay, bono mbiyogo kwana. Nta manyenga kero kende Alfaxa de wairire. Waited to be a P, North Korea, Arlington, Texas. Nga kina ayen se koire to mo inabu. Waited to be a P. Covid yoka. Nga gyoroche so sere yere isika bwa bantu mbere ndete gose osa banda abairo gete kegima. Well, I mean, abantu mbara bari bairende to be and mbara bari they don't care. They don't care. Yeah, but other than that, I see everybody is doing good. I mean, they're all taking care of themselves in a proper way, the way that it's put together and the way it's put in place. Yes. Yes. Awana mbagende te kwende school. Wande online wao kora. Lakini for the most part, most schools have opened up for the public and for people to come back to. Okay. Yes. Ina kyoroche abantu mbale abandi bakora baju abandi bakora totebe in person. Na kyoroche advice kyora umuntu dayete kogenda in person. In person, it's very, very tricky. You have to be very, very, what's the word to use? Very careful on what you do. Because there's people that do, for example, I do track and it's running. When you're running, you can't wear a mask. So in person, you have to be very careful on what you do because there's some things that you can do and there's some that you can't do. I mean, online is also a good place, but when you're online, you're not going to be getting a lot of vitamin D from the sun and other things that we need in order for our bodies to have that same energy. Roche, most people are glued now to the computer. Yes. And no psychological, you got around on a monta tarachiesa. There is an old saying that all work with no play makes a jack a dull boy. Yes. You might at least on your already go chess. So, what do you think about injury monta and stay 24/7 chess screen as a TV and doesn't get time for track and exercise? Well, I mean that's the thing about online. It's not very convenient whenever it comes to the eyes. It's not very convenient when it comes to body fitness. It's not very convenient when it comes to mental learning, because whenever you're learning, you have to be there in person in order to understand huyu mwalimu. Kama ni geometry, when tunafanya geometry. Kama ni chemistry, when tunafanya chemistry. Huyu mtu alifanya aje mpaka akafika hapa. So kama ilikuwa 1+1. Kwa computer sasa mtu mwenye hapo anajua venye anafanya 1+1, hiyo haitamsaidia. Because whenever you're online, you don't get as much instruction as you do whenever you're in person, which is another benefit of being in person. Well, okay, thank you so much. But you join your if you didn't join earlier, so you didn't confirm, maybe it can't allow you for now, so we are sorry for that. You're not easy, no about it. Omburo.
Ombure simu yao ya sere mubuko. I know Your network is bad. it's bad. Oro kalenda ase camera vya kwa korore. Yeah. Onda. Okay. Yeah, ono koirani de. Ono no buro. Amatuka etire moko na kota banga technology to yemanyeti. Na mangana ye simu kibeke gotia kwa mangana internet kibeke gotia ono loji kanisa jirani online no akurwane renchi. Era abantu bari kurwanira nga tosoye gokia rero do munda go sharing nga watch our live stream. Amangana yanjao korokia. Ogo banu bwa Daniel. Network yao yabe irembe. Okay. Omburo chonga nya kurusia to na kong. Yui. Omburo. Ay, alfa no muy wete. No. Alfa. Ay, no weto omburo wase ukena muy uko. Bwana Omburo ni kama amepotea kiasi network. No, itapotea. Omburo ngie kyo kale ko wi. Corona enge ya kulire. Adoro jenga wakuli ye nyomba. Anyway, ya wanyanyi bomba yo bago to kolimi. Mwa batali. Ke batege entongera weke baliri tali ogo butaigo. Entongera gwa gazini ni akabaliri kabataiga ekire. Ya kirire. Ya beire nde to ya balende batanga kurwa bomo. Okoyi wakaire. Komburo ndo je no ragere tanande dagere ne ya kyo ko ya. Semua bantu ta ko nya so muka tuoka. Ya vega ni diola gere. Kere yo Eh. Itarasa libyons. Ono ngokwa na tuale ngego ocho gotere no be static na wo oligereria camera na botogo ko igubuya. Otiyo ko move okay. Ono ngokwa na tuale ngego yo obo bari kwa dani na matuko maelio. Ando buna matuka ya bako na korwane ranga rero wanti kero munda ajo ini stream ya nandi gereri. Ogana ya rongia go kwegeria. Sengia go toroki. Nambe yamo. Kire hacer el test. Yo tuve que hacer test. Yo tuve que hacer con su twins. Burato, you are sure network area out in a island. Well, On to a crawl. One. Yeah, this is a testing moment or testing moment for our woman. Ekinate Vertigo 1980, 1987, 1983. Kerona arenge seita libogusi tu arenge kanisa yetu ya Asekambi district ningi nyoro morane omo chete Asekambi aratevinga ebintu mbira warakozi okolekana ebintu 15 bile mutu bitu kanyete na ebintu ebire 15 munabyo kibocha nigo biranyare ko bakikonegeria ense agatebanga
egento gekorokwa oboremi eng'echende toratebe agriculture egento gekorokwa chisukuru ose education egento gekorokwa chiserikali chiense ebi byonsi bijja kutererwa n'omuntu kiombekemo na ekyombekeiga nigo kiari koranda kebwate ensengima na kigero control y'ensengima bono ekero bateba ng'a iguru y'ekyombeke kiabagirigacha bagatotebia ng'a enchera bagocha gucontrol ense goetera ase ekirimo nkiria ng'a nechindagera chiabantu bakoria nabo bakonyara koba bakoroberia ng'a inki chigosimekera naende ng'aki abantu bagochinyora oise koinyora amatuko amaega aye buna gwakina arinka abantu tware gosimeka endagera twagasimekeire obwoyo bw'eng'ombe gose obwoyo bw'echingoko nanga kienda actually ntware gosimekera bwoyo endagera yamanya kwama naende paka yagwa lakini muna amatuko akonya kogenda rira bariangire bono tokorete bintu tokoroka obwoyo obwo gatokoreseria bokore togosimekera titomanyete ase bokorotwa titomanyete ng'a inki bakobeka na ekerenga kiabo nkere kieki ekiara batagete bapungusa abantu ekiombekeiga nigo giachagete 1776 muna ense yanyaete obogambi lakini bagachakera inse bare underground mbare kuoroka ebintu bya nigo baranya kubikorera ense yariraba ngora lakini bono igo baikeire ase baorokire bakwiyoroki maiso marore mbari gukana ng'a mbaiyo kere egento nigo bakora muna bono oise korigereria onye ndimo okonyora chingaki mwasoma chibicha esta ebachete bakayorokia ase emefano yabo gose ase ebinto bakweorokia wetera muna bona ekero okorigereria esta nabakorera esta area esta iyo nyerigere nabakonyora eyende ebwate chibita moisano eyende isato chista chiri ekiarenge representative y'ebintu muna bali kwerokia na bona ntaka tokorigeria esta gose enyota gose eng'ena ng'eni ase gose ase chikatuni chiri tokorora ase abana gose ase chindagire chitokogora chichorire korusiko tokwetwara ng'ine katuni bosete bwatekerenge lakini ase barabo kirenge kenene kyando bakorigeria abo babiri na ebintu ebiga byabeire na bikororeka kirase rero none kyaga tokoreka ekibwate ebintu ebyo ekindagera tokoria ebibwate ebintu ebyo bono oligereri ng'a eky'abantu barekenu birinkire ekyara bayirire banaliri ense ono oroche kenyora kero omonto igabwata ogosemeria ase amasomo aye gose ase education kere country nigo struggle so hard kero omonto atware amasomo ligere mose omwaka oyo muno okyagete iga just from motenyo gatate mune ebintu byabeire until today onteringa nonyambari babwata ogosemeria ase amasomo ayo mbaro rero mbabwata ogosemeria ekiagera ebintu byonchokanire bono nche ndigereria ndora ng'a eye ni jaribio tu tuliopewa kidogo tu tororekane ng'a kitogenderete kaitoteneine kana matemu twairu maibono mwari togokorera uno mwanya bantu egera togochikorwa asembea iri gotaka ujoin by the way nabo kubatera inki ujoin bono egento torabe esense moto ochigokorera
Yes, agakwana mangana yege kero somesi geta okemata ye melongebe na isano ne melongebe na inya ocha kire ikomne ibere ogende go chinse pake melonge tatu mono cha kire ikomne isano pake melonge ibere yes akale go kwana nga amangana ya ria kwane tuno mubani Daniel amangana ria kwane tuno mubani Daniel oyo ko ya soma tigaya soma nyamanye erinde oyole Jerusalem tasuka ko Jerusalem ekiagera yese kera ko kwana mangana ye na batoro kere tikigima ekero okoligereria kwarora abantu batatageti gukwana Nyasaye kabisa na kumwarigania asobogima bwabo ono oboli na onye to kwarigani Yesu ngoto kwarigani eke kiabere gege ngego nchanda mono na mono nabono tuaso yanda akone geke mwegolo yechi tu molete ni fundisi na gege ba oise koligere dia chita tu echikiala ndire kirase mzalendo mute yake erine dini ya bene ya soire asen mbiye gandana ma desken kuwe kanande ko kanole oyo misi mute yake so that omana go chale later mute yo community go ke mic okay ngukwana kwana ngiro yechitatu ekero oise korigereria igoro yechitatu echikiachire abana baitu abake gusaba sae barabu bagosoa senye bomanyete nga it is for fun lakini igona ata kamba ene keri mai somaro na mugaso gati morogo banga gento keri for a fun erine ni binu nyasa amini birecha be kirororo yoko na sabantu baye abantu bo monene ekiagera kero muntu nategeta twale identification yaye na identification neria ngaki oise korigeria abantu abaige kiombe kege abantu abo mono abana bake basoira se abatanyare ko bagosoka raisi inki ekiagera barabu bakobwati baronge ekekira senge mogoko lakini bakomanya the implication eri maeganga nereri naende bono oje muna bachite bagasieka mwana yo kwanere ya Nyasaye sichisukuru bagosoma bono kende gyonsi bakoretero na kibakobwate kyara mama yetekere kibene kirekia bwonsi pie bire byasabo sibwabo bona kiere byanga onye ndi yari ko nyarekana abana baitu twabaretirega umoraria twabaretira naende ntoche torete noni cheno cha koleta anda abana manene karanje lakini ngo ikirande na inyora egento kiaberete omongno orio korokuru no mogakoria Mario amene oyo mongno oyo oyo chete barwete Bethlehem bakagenda kwerende wabo ifogo kwa Elimeleki ya Elimeleki na omongino ye abantu barigo bakiete nigento kiabarusetie Bethlehem bakagenda Moabu n'enchara bakanganya kururo bakagenda kabisa n'amate yabo. They went full, a full family. Mogaka omongina n'abamugabaye babiri lakini ekero baika Moab inki kiabo bakoria karara abana bali bakarara omongino lia gatigara mubaraka maiga twaikira ega
Oborombo linga na vera nyare kanen tuiga na go chinka na bana baito. Asenge nchonga se yenige kotomera ya meride igege da kotomera ngora bako moeri oyo nto chinko atibana. Wa ono biamono midomburo biamona se o se mio via chinga keji chomaelio na na botoka ndete kwe manya na kororanga ngakia mangana ya ndete ko tuire nseye na kobua mono nga kirende bintu biko kale kana ga matukaya omaelio ekero ndigereti buna tu abere to kwana gocha endongelinga omoneno tuancheire nase chinga kichonzi kakiende onsto buate to kumwakara nyasa ngambi yamone kiagera egente yobuna to gona okwana kegenda ete iga ondete yomonyete ngakike gocha abantu igo bakona kagesi ondoko tebingo chia bantu esibiria mabako bantu ko bwachi mask no mbwate ya 995 wa bantu gochumo ina gochi ababwata masunya bantu ngokorora bale ontoli kumanyanga inki ekera mwanya bantu yaikere no na science bone go sinyo ko tabinga ninki kegenderete kera ndongo kagera bali lakini nga yesere uno mtao mukate birenga tana go sinyo all through to abere toko tabiwa una korenga na ense egochi koba na denga na ki to kwere da buna bonto monene bono ega kole ote banga inkirende kere to kore toiro ke ya to mesenolio monene kiera izebo otokonya to gendere chinga kichonzi na goto chingurusemi no bongai bono alifa tingo mai osengwa bwa tenga na linde na ende to tara go siegerera. I don't know if your mic is working. I can't hear you. Can you hear me? Oh yeah. Okay, so I was saying I don't have anything else to add. I mean, because Omburo pretty much he captured the whole part of what we were trying to talk about today, and also because he just spoke to us about what we're going through right now, the state that we're in right now here in the U.S. and mostly around the world. So I mean, all I can say is just as a producer, as a broadcaster, and somebody that comes here on AGR all the time, make sure you guys like, comment, subscribe, and share on our YouTube channel and also here on Facebook and all our social media platforms, because we do keep you guys updated. We also do have other shows coming up. I don't know if you told them that there's a show coming up with Edwin and the rest. I don't know if you've told them about that, but let me tell them ahead of time so they can prepare themselves, because this is a very big platform to where we can do things better and bigger. So thank you very much for having me, Omburo, and other people on the show. I don't know if you guys had anything else, so I'll let you guys continue. Before you go, what do you think? Because we started as early as 2009, 2010, going to Facebook Live, online radio, and people were like, we need a frequency. What do you think, due to the change of events, this last day events, frequency to tune? Until now, people are not tuning into frequencies. Everybody's fighting for internet. Well, I mean, it's a funny thing, because right now we're doing this on Facebook and we have people watching, right? If we get a frequency, whenever you get a frequency, it's not really that easy to tell how many people are watching, how many people are doing this, because the only people that are going to come on that frequency are the old people. Perhaps I should say people like Sokoro, my grandparents and my grandmothers that watch us or like to listen to us and see what we talk about here on AGR. So getting a frequency it's not necessarily the best thing to do, in my opinion, and I know many people have opinions. According to myself, it's not the best thing to do right now. Staying on the online platform, because we do call this the first hybrid radio station. We should stay on this platform and keep fighting for it, because this is where it's headed to right now. Technology only, and radios right now, they're currently dying. Okay. Thank you so much. Is Mike okay and everybody? I mean, yeah, Mike is actually okay. Mike, you want to come say hi? The eagle. Well, Mike is doing something, but he's saying
He's saying hi to all of you guys. We're actually recording a show in the next 20 minutes. We're about to go live after this show, so make sure you guys tune in at Abogsi Global Radio. All right, Mike, you want to say hi? Has Mike the ego himself? I'm good. Hey. And what for our listeners, for our viewers? All I gotta say is people should stay quarantined, and people should know that corona is real, the virus is real. That's all. Okay. Yeah. All right, take care. Thank Yeah. you. All right, thank you so much, CEO and everybody else. All right, thank you. Omburo. Omolaria, my remarks ni kwamba Yes. 2000 and 1990 aliseito Kenya ntu abwate Kenya Post and Telecommunication. Na mna tu abwate Kenya Post and Telecommunication ningi nyolete to bwate tisimi kiri tu alekora tisimi kiri kya lekobe kwa semesa. Na tisimi kiria nkyalo seidie again to carry control the equerende ekero work resimi nkiale kunyara kwa baki dan kiale control the radiation ye ekogero muntu akomia osita konyoro obo kongu bongo gose amatuko mwatia mtu abwate protector yale ko be kwororo na kisimi kiri kigakora emirimo for many years abantu batari kumya mono lakini ekero yakito goika ekyombeke nko batebye ko ku Illuminati ekero kyanyoranga enkira gitete okora ebintu byaye nigo gyakite gatyaka nga goika tokora egento okoroka liberalization ekyara Kenya yeito ase communication nigo yarenge monopoly Kenya Post yoka yale go supply go si yale kwena na services kya telecommunication lakini ekero yaba 1990 yeiga go chaka 1990 91 92 93 bakareta sanctions bakubeka nga bono ntota etiko tware ense ebe monopoly digo tutete to kole liberalization to se to liberalize services kya telecommunication kagera ekero bakireta bono ekyare emotive yabo babwati neringa kibakora bayikira abantu abange naende bakole more damage asa abantu abange ekagera bakareta esimi ekorokwa mobile erimu corona de mambo mbotera nga simu ya kutangatanga onye mwale koiwa kero lili alikula kwana ngaki ya Ronald Mambo Mbotera na abantu bali konyala kwa bagutwara kisime kiga of course n'abantu bali bakola emirimo bali kwenyara mono ekiombe kenge nkiali konyala goikere kyarera it was expensive monyo te kisime kikyange kintambe nyomo konyora abantu bali be serikali abana bagatwalire na bapigwa lakini with the time ekyombeke kyagera baroche demand ba change ebirengere by'abantu byabe mindset byabe kiru bya twanganyi gukorwa se tware okora monopoly bono barete asili presentation babe kekero monto na babwato bosuro bokonya bono bakareta market ga flat kisimi kuru ekona na the protection area kalendire ebintu muna bono twagatwalire ngate the Kenya Bill of Standards. Eri aleko kieti nenere ebintu bikoniwa ekwerende egakwa. Bono kiro monta akaba okoleta ebintu byayase kiro kusase asokonia ebintu ebyo ntokieti ko ikaransa ensetaranga kyasa minute ebintu ngakibono byeikyaiga kirenga nkire kieki na ondete yora tebye. Bono abantu abasencho bategete ba control communication they have managed noroche ase bato ikirie rebo bato ikirie
paroli ngati gatobekera abantu abanone bukweba konya gosoma tetonye beka se internet kwaroli kero bako beka se internet nabo konya nyoro ko ende kanisa kwa ndone simi yao nabo konya nyoro, which is okay, lakini igo batenya kutunganye bitenge ngora paka bati kutoikiria sabago to control onde byanse gukwana muna bono ngukwana iga igo baroche ngankingo kwana ekiara they are able to control na ekibataget koleta kabisa geikere ebirenga byabo igo batete goikirania na ende kene they are succeeding bona abanintwe oroche muna liba to kani nganto genda ekikanisa imwaro oyore korora obwata maisa korora ake moika na barora ngata something going on here abantu abansipi pakachano conference abantu baagete bagakiri nyomba bagakiri pi ekiara go chika kwalenga ngamo gende kanisa, people never went, lakini ego lieri yabo oroche nkoja ko ekenyolini batobekerete ngoli batobekerete gotiga bwango iga ni gotosoete kenyolini lakini nya kwebulinga ki onye ba korone gocha emetie nyetato yoka ya myokire ensengima ensi ya nyegeriwe ya nyegeriwe ya tantaniwe ekero tote gukwanira lenda makwata nabere ngaki ebintu biraro rekane goseso boiko bwensi abantu niko turatebenga byo munene to ekera bono igas we are talking moroche mula ense kero montagne geriwe kero muntu abo morandia abo onde bwensi abo otari yani kero muntu onyegeriwe ekero ngwete sikoga iga igon korigero linala kero muntu munabegete mask naro chebintu baikeire bagoteba nga estate yeito bakaragoteba abantu atokora health care igo batebetenga bono niko tocha kucheki ukire wiki na no maete ngomoradia ebintu bagotigatire gochimiero maria intunto maete nganki intunto manyeti nto maete gendo bagotobekera na ende baakira abasonga bagete saba barori ng'abantu bakora egase ya health care bange n'abamwamu barwete chinse kyabo na abantu bakunya gukwa bange bararira goyo borwero bwiga muna bono seitaiga n'abantu ababarabu bono nabo bawake sabunga abantu abamwamu nabo bono bakale goitira abantu abaitu bono ngakina babutoka to banyorereri bono nje tukale korengwa ebintu banya gutwiga te kimiero mago kimiero ntumanyeti ekera ebintu bago tumachichuba o chane ebintu bako keiga tere go kimiero onde tayo bugo ide ente kyakaire laboratory yatebenga ekene pipipi kentonke yoma lakini igo kaya kwa ongo lingo karanga binte bikali biya se birenga ibiya injera bamanyete ngo ngabinte bimbiri biya na ende ndara osino ndusi ororo ekiagera simbe ko tokara robo suya ekero roche umoraria bakonya gotokia kikere wiki machibu mbarakoa machibu taraicha na ende bago cheki inki bago cheki igo kororanga ekerenga kiabo batagete balorenga abantu abanaintu tetorara bakora immunity yeto mete muna yarenge tuntu alieta marabu oni tukari byogo kinkaria na mapera immunity yeto na enkong bono barorenga tukari kubwatu binte bigara isi baligiri encheranga babekere egyoki bakia kere wiki banya kutobekera ka dosi yaku aka wiki ekere wiki tobekere dosi final yo jaka nyoranga obonya masi weito tiboyo na intu twabere muna babeire lakini ala goteba nga onye ndito ko nyare nchere gotoka muna njira bonyi wete nchate ko linge bisero gochirione onyo moneno ko nganjira ngende Lendo mburo mbuyogata waneri goro gero mundo na bata gedego anto bare bago na nda binga sauti te iyo na kiringo wete sauti nero ndo che bichambu yere so I don't know. Yeah, I see it's sauti nero so bare bago te maybe their phones are not okay or their networks are not good. So basically
nyasaye tono ya utuanteire masunya na alekera ase na yotali mo basokano o eneli ngana lia kawaida eneli ngana toma nyetenga it must be there anentu amanyetenga ense gitomanya toro maruire naro asite yo chagutama gochiote be abona mbokeyo anto bande go batama bagate banga bono tu abisiri jibesa me pito ya to konyeke in the process yo konyeka bangire go konyeka kero muntu do che bi mo igetinsinyo igone ringa ene equalizer entonces to kwe angeringa chinga kichi au chirio mona na kwata in fact it took me to the book of Ecclesiastes what about time when the chance happened to all what the rest is Ecclesiastes 9:12 na orogendo ndolia saba nyanguru is not to the swift kwera bantu nga bali babwata kabisa ngamba ba ko nyawara usaba nyanguru kwara no nyane aba myokeri ataba kuminyoka omuntu ko tange gende kyamubwata gosenenda uko sinyokora igo obogimana bubole patio byambolinga we have always been told earlier nelinga ngakinde yonse kero ne bambono nchaulu say I'm ready anytime chinga kijinde jonzi omonena wanchanga pero moya era irabu ana ngora pingi mundo tayo pingi ndo kelinga let's all be ready okole miro byo manene na to weronsi asante sana mzalendo nako I don't know ngobwata nande nganalinde magretu chaka whatever what's missing and other photos I think na solve with you let me also see okay I think we can call it a day on Buro onye tubu atinga nalinde naende linde to ashe in another program Neira nerimbia mono mularia soko nyorera chinga kieche na gosanga twensi ama senge njugo segetana lakini akene kia maana nkiringa asetwa ikire no nyeno rio korara bono goiko boke komano ka amina ba korint aba geta kia ba rumi komne satwe otebanga chinga kityo korara chiaeri de bono Kinga kicho korara kiaire bone toka neto bo ke kiagera twaralire mono kinga kina toka netikoboka ogota boro ko wakiro wetera se eso sere yeiga ekorunga COVID-19 egento kero kenene kabiso bo bisimboro robo gende te bintu biende to tayarisho na very soon ntoro bisokerera Akiro montage ukuminga kai. No wonder this is what was prepared. I mean, this was the preparation for. Iko nyasa ito tigato kwanya mna wate abachinga kieji kiro montagne kwerigereria. Na kera abenga kuatie kirekorara ora ale kore no gosemeria. Na kera nyale kanenga kwanyoli le chinga kicho ku venda no nyanka seino agenda onyo konyara. Ekiara sego chimoto ega sense yerigereti gochi. Taringa no buya bororo na nemechana. Diamano. Thank you so much. Thank you, Juvenal Siomburo, Kurusiato, Washington. Thank you so much.